Bang Rohim, untung Bang Rohim buru-buru telepon saya. Kalau agak, saya nyampe Bogor ini. Oh, nggak jadi hari ini ya? Besok? Ya udah. Ya. Assalamualaikum. Ya, dikunci lagi. Halime! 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 Ya! Ayah! Pada kemana ya? Cepat sedikit. Bang. Ya, sabar. Ini lagi seru nih. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Tumben lu datang kemari. Biasanya kalau pas mau lebaran doang datang kemari. Ah, bisa aja nih, Babe. Be, Halime sama Rohayu gak kemari, Be? Udah 2 hari tuh gak datang kemari. Aduh, Lili. Gue tuh sampai kangen banget sama Rohayu, cucu kesayangan gue. Bahkan, Li, udah 3 hari dia kagak latihan silat kemari. Mana aja sih tuh anak? Pak, Eva. Cang Ali. Iya. Assalamualaikum, Cang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pulang haji ya? Iya, Cang. Rohaya mana? Bukannya biasa barengan? Justru kita menanya sama Cang. Kenapa Rohaya kagak ngaji, Cang? Kemana itu anak ya? Aduh, ngapain sih itu? Makanya kalau main tuh jangan curang. Kepung dia. Ya, jatuh. Lu ada apa sih kaget-kagetin gua? Kalau gua jatuh ntar gimana? Gila, begitu aja pakai kaget lu. Kayak emak-emak lu. Ada apa sih lu panggil gue? Lu ngeliat anak gua gak Rohaye? Emang gua main sama anak lu? Hah? Dari kecil juga anak lu mainnya sama anak gue, si Anwar. Sekarang si Anwar main di mana? Main. No, si Anwar dalam sama maminya. Nah, gitu. Fokus, Anwar, fokus ya. Pinter banget anak mami jahitnya. Lah itu jarumnya itu harus pas, nggak boleh melenceng dari garis malnya. Ya gitu. Terus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh alah Bang Ali, masuk kok dari dapur kayak kucing aja. Iya maaf ya. Iya. War. Lu ngeliat Rohaya kagak? Enggak, Cang. Lah, biasanya main sama lu. Cang. Anwar itu ya, seharian ini jadwalnya belajar ngejahit sama Mami. Ya kan, Mi? Iya. Lagian nyari Rohaya kok di sini. Lah terus mesti nyari kemana? Ya di lapangan bola sana. Maksudnya anak gue main bola begitu? Lah ya iya, masa iya nyari rumput? Nggak mungkin. Nggak mungkin anak saya main bola. Kalau nggak percaya, sana buktiin ke lapangan bola. Siap. Berapa nih kopi berapa? Satu. Ya, satu orang. Oke. Siap. Yes. Si Ayah main bola. Iya, Bos.